情報配信チャンネル取材担当の二の前明です。伊豆半島ジオパーク東伊豆を散策しながら伊豆高原駅を目指して歩いています。
location make this a possibility, you need to consider staying in place until the threat has subsided.